Hüt fàng i mit emene Samichlausversli àn. Ùnd dàs heist „Samichlaus, du alte Mann“. Ùnd geht eso: Samichlaus, du alte Mann, leg dini grose Stiefel àn, reis dermìt ùff Spànie ùnd chauff is Äpfel, Bìre, Nuss ùnd Fiige, Manderine, Erdnüss ùn Kàschtanie. Mìr si froh, dàss du fer üs i Süde reisisch ùnd is feini Sàche heimbringsch. Juhu, juhu, joho, si mìr froh. Ùnd denn ìsch der Samichlaus ùff Spànie greist, mìt de grose Stiefle ùnd dem Essel. Ùnd jetz wìlle mr luege, wàs er is heimbrìngt. Üse Samichlaus, der alt Mann mìt de grose Stieffel, ìsch jo ùff Spànie greist ùnd het üs feini, feini Sàche heimbrocht. E rìchtige Stieffel het er brocht, wie sini grose Schueh. Jetz wìll mìr luege, wàs do drìnne ìsch. Jetz bìn i gspànnt. Also, do gseh i grad, dàs si Erdnüssli, mìr säge dene oo Pumpernüssli, ùnd dàs si gewöhnlichi Nüss, dàs si gewöhnlichi Nüss, ùnd denne sejt mr oo noch Walnuss. Jetz wìll mr luege, wàs do noch witters füre chùmmt. Oh, Manderinli, dàs het er is jo versproche. Ùnd denn, jo, do het's noch viel so Züg, wàs chùmmt ächt do noch? Aha, jetz wird's spànnend. Wàs ìsch de dàs? Hei, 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 do ìsch noch s klises Säckli drìnne. Jetz, wàs ìsch ächt dàs? Schmöcke tuet me nüt. Jetz wott i luege. Jetz wott i luege, wàs do drìnne ìsch. Ei, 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 dàs si jo Fiige, lueget jetze. Dürri Fiige vo Spànie, die gseh so us. Dàs ìsch de fein. Do ìsch noch klini, i probiere einisch. Wùnderbar, wùnderbar, i chà's nùmme empfähle. Dàs isch e liebe Samichlaus. Jo, lass doch uf d'Sitte, wìll mr luege, wàs, es ìsch nämli noch meh drìnne. Wàs het's jetz do noch? Do gseh i grad noch ne Manderine. Ùnd denn, wàs chùmmt jetz do? Ah, do het's jetz noch ne Bìre. Ja, e gànze schöni Bìre het's noch do. Dàs isch e grosi, feini. Dàs ìsch ja wùnderbar, wàs do àls drìnne ìsch. Wàs het? Ah, do chùmmt noch en Öpfel füre. Öpfel, Bìre, Manderine, Pumpernüssli ùnd grosi Nüss. No einisch en Öpfel. Do ìsch ìmmer noch öppis drìnne. Do bìn i jetz gspànnt. Oh, dàs si Kàschtanie. Dàs si nämli sättige, wo mr chà esse. À üsne Bäum, dene sejt mr Rosskastanie, wull die chöi d'Rösser fresse. Aber die Rechte chöi mìr näh. Dàs si die, wo mr albe brötelt àm Maronistang, wo mr seht, wo sie rüefe: „Heissi Maroni, heissi Maroni, wer wett heissi Maroni?“ Aber die si jetz ebe noch ni heiss, die si noch ni gchochet, noch ni brötelt. Aber i wott jetz noch schnell luege, wie die ausgseh. Also, die gseh eso us. Dàs si jetz e rìchtige Kastanie, wo man ebe chà esse. Ùnd die tuet man nacher iischnide ùnd de brötle. Odder mr tuet se choche ùnd nacher schinten ùnd de chà mr se oo esse. Also, i chà nùmme säge, üse alt Samichlaus mìt de grose Stieffel het is e grosi, grosi Freud gmàcht.